lapu, lapu sar ahin pen yo labang ke ho, ho. La kahini vet ta ho. Pu. La skap ho abang ne ahin pen lo. Oi, la skap ho abang ne ahin pen la kahini abang ke ne ahin pen lo ho. Tang ho sar ahin pen lo. La skap ho abang ne ahin pen lo pu dei. Keso chepameserang van pu dei. Keso me dapo, arnam hirjume. Sitame nanghang pidun lo pu. Dawai mu muni apharman lo pu. Nangduk dolo keso. Nang sitame netum so tik ahut sitame nanglangdunlo, nangrapdunlo. Nangpidunlo, nangpajirdunlo. Keso ke kesung ahut nanglangdunlo. Ko-an ne keso ta nanglangdunlo, nangrapdunlo. Ajo pherlo ta. Ning chi-oi dun lo pu. Ne ta silom pensi khobor karjulonglo. Ning ke, ni pu lalo. Ke bang, un-edet ne ta. Medet chet langlo ne. Kopi lo ne chethan thekthedet. Lang lang. Donmarlitum jinso meme lo. Donmarlitum arnam hirjume nangpidun tha, arnam nardom pidun tha. Chijinso mele yo, ko-an netum an keso nanglang si nanglang. Ko-an ne keso anuttin aphan ta nangpame, non keso thektik lo ya, artho vung areret, aduk dopikpik. Mekri dopru ban pin yo donmarlitum. Lapu ik aphan sitame keso nangpamedet an le yo, akeng ko-an ne keso, ko-an ne abemari sitame bap asi kelong sitame nangpamedunlo. Lapu alangli itum aphu sitame. Pen lapu ik sitame tirlom keso. Khup khai la ik aphan sitame nangpamelo. Lapu sar alang sar sitame nangdunlo yo, keso nanglangdunlo. Kecho kecho che, kangki kangki kelo, chingki chingki kelo. Duk do-oi le. Ajo ason ne jopang thang, jopang thang po ke. Tum se chak da pu jai siap phe chilem helo tong ho. Ish. Kopi ase se na iklang. Tumi ne ve sengtar su se karju, dep se karju. Okay. Ting. Mo bung ve hot ke sap aram chot ma pisar la. Non kevung hot abang ke. Duk do-oi. Ish. Ha, ne si bujar rui pen tumi li nai lo. Ami bang ta son lo. Bujar ni ta si phe chilem lo, tumi ta si phe chilem lo. Man po. Kelo la, la, i-ong keso kan. I-ong dak vam. Oh, oh, hu la. Si bung edet. Hala ong dak vam ha. Ibon nang. Than det nang nak se di. Oh, ji thok si ho, bung bik lang ho. Ish.